mae Nia newydd roi genedigaeth. Pan fydd ei babi, Dylan, yn 5 diwrnod oed, bydd bydwraig yn cynnig y prawf Smotyn Gwaed, a elwyr hefyd yn brawf Pigo Sawdl. Mae'n golygu cymryd ychydig ddiferion o waed o sawdl Dylan. Mae'n sgrinio am 9 cyflwr pryn ond difrifol. Os nad ydych am eich babi gael ei sgrinio ar gyfer unrhyw un neu bob un o'r cyflyrau hyn, rhowch wybod i'ch bydwraig. Gall y cyflyrau hyn achosi problemau gyda gwaed ac ysgyfaint y babi, neu broblemau wrth ymddatod bwyd. Bydd angen rhagor o brofion ar rai babanod. Bydd y rhain yn cael eu trefnu'n gyflym os oes angen. Eich dewis chi yw sgrinio. Mae sgrinio Smotyn Gwaed newydd anedig ar gyfer yr holl gyflyrau yn cael ei argymell gan y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. I gael rhagor o wybodaeth neu gymorth, siaradwch â bydwraig neu feddyg, neu ewch i i.cc.gig.cymru/sgrinio-smotyn-gwaed-newydd-anedig.